Cek. Cek, lo. Belanna makamban, tontong makamban ulang rara'na diong baba bulaanna rante kalua', nenne' manimpa perenden bulaanna te mai buku tang sipeaderan diong parantakan daurena inde tandung kalonaran. Makalima'na te mai to dipobarana' kalando, to siosso' dipolamba' paonganan, tu rampo unnula' salunna bating te mai kalo' lalanna mario diong te ma'allo totemo. Kikua tabe' tapatanan rampa' patalinga duanta, simanta palidan maya-maya pasuling pa'peranginta, kilangngan paussa'bu rara' sangmadatunta. Tu la umpasakka' kalena la lendu' tama sangsiturusan diong te ma'allo totemo, iamotu sangsiturusanna sia Nene' Wiwin. Diong mai Pao Rinding Batu, sia Papa Kei sola sangsiturusanna diong mai Wamena, sia Papa Rahel sola sangsiturusanna lan mai Labo Karatuan, sia Papa Leri sola sangsiturusanna diong mai Hotel Hiltra Rantepao, sia Mama Datu sola sangsiturusanna diong mai Karassik, Eko sola sangsiturusanna diong mai Manokwari, sia Ne' Renge sola sangsiturusanna diong mai Bokin, Herlina Matarru sola sangsiturusanna diong mai Manokwari, sia Ne' Lola sola sangsiturusanna diong mai Bokin, sia Pong Seo sola sangsiturusanna diong mai Bokin, sia Ne' Renge'pa sola sangsiturusanna diong mai Bokin, sia Papa Wawan sola sangsiturusanna diong mai Jakarta, sia Nene' Kiki sola sangsiturusanna lan mai To'pangi, Ober sola sangsiturusanna lan mai Ambo'long To'pangi, sia Mama Uci sola sangsiturusanna diong mai Bonoran Buntu, sia Ne' Geo sola sangsiturusanna lan mai Marante Buntu, sia Nene' Geopa sola sangsiturusanna lan mai Marante Buntu, sia Pong Ober sola sangsiturusanna lan mai Ambo'long ba'tu To' Kaluku, sia Dokter Budi sola sangsiturusanna diong mai Manado, sia Papa Siska sola sangsiturusanna lan mai Marante, sia Mama Melo sola sangsiturusanna daya mai Unnoni Sa'dan, sia Mama Putri sola sangsiturusanna daya mai Sa'dan Unnoni, Yulius Lilingan sola sangsiturusanna daya mai Sa'dan Unnoni, sia Papa Villa sola sangsiturusanna diong mai Maros, Meli sola sangsiturusanna daya mai Sa'dan Tomalolo, bati'na almarhum Ne' Keron sola sangsiturusanna lo' mai Ma'kale, Rani sola sangsiturusanna diong mai Oksibil, Sunyi sola sangsiturusanna diong mai Jayapura, Hendra sola sangsiturusanna diong mai Oksibil, sia Papa Tio sola sangsiturusanna diong mai Batu Tumonga, sia Papa Arnel sola sangsiturusanna diong mai Oksibil, Dani sola sangsiturusanna diong mai Lu' Banggai, sia Mama Jonas sola sangsiturusanna diong mai Akung, sia Nene' Arnel sola sangsiturusanna diong mai Akung, Sia Nene' Kloi sola sangsiturusanna lao mai Makale. Sia Ne' Gasa sola sangsiturusanna dio mai Sareale. Sia Bapak Uni sola sangsiturusanna jiong mai Rantepao. Sia Bapak Fitri sola sangsiturusanna dio mai Merauke. Sia Nene' Isel sola sangsiturusanna dio mai Merauke. Sia Bapak Grace sola sangsiturusanna dio mai Merauke. Sia Nene' Maria sola sangsiturusanna dio mai Sareale. Sia Nene' Marannu sola sangsiturusanna dio mai Sareale. Sia Papa Putra sola sangsiturusanna dio mai Sareale. Sia Papa Naya sola sangsiturusanna dio mai Merauke. Iamoto tu salu rara salu buku la umpasakka kalena la lendu' tama sangsiturusan. Tonna dipasarro bumbungan gallang ilan te rante kalua'. Tonna mematu-matu issong dipata ilan te tandung kalonaran. Tiallen lako dilelean buran. Umaluttu lako randanna langi', tiallen lako dilelean uran. Untundan rara makamban, urruyang buku tang sipeaderan. Untundan sangdatunna, urruyang sangkaraengna. Untundan randanna langi', urruyang palelean uran. Hei, inang senga' to ada'na rante kalua', inang laen pasiruanna tandung sea-sea. Tolong oi, senga' oi, tiumba oi, laen oi. Tolong oi asi-asi, tiumba oi bintoen tasak. Hei, da' mutiramban te tondok, da' muli'pang te pangleon. Natongkonni anak pangalolloan sangka', natiburan dai ta'dung kaissanan. Sisonda-sondamo gayang, sisolonmo sarapang. Angga makalima'na panglolloanna sarita to lamban. Inang senga' to dipangannai kada, inang laen to dipa'palumpunni bisara. Inang senga' bida tempon, inang laen nossoranna to paliu. Manda' urria tannunni te mai pangoliran bintin, ussembe' talikuranni te mai ballona sangka'. Susi sangka' diannanni pa'palumpun to matua. Belanna naulang rara inde ada'na to diponene' ditanan tallang. Naperenden bulaan inde sangka', napanglentenan panikuan, diosok pulo ala ilan te ba'bana lembang. Tu napabendan rara'mo inde daya, inde dao gayang diarru'na batu. Napatunannang suke bulaanmo inde dao sarapang makaridi'na kamiri. Metundan mali' batingna lako ba'bana lembang, meruyang kaboro' mariona lako pentutuanna lipu sanda kasalle. Tiumba'mi pole pantarisan sola rupa makaraengna te mai anak panglolloan sangka' pangngossoran doti langi', pantarisan sola rupa makaraengna. Pada maditande bisara, digente' Te to dipolempo bulaan, to dipokorang-korang manik, to dipopue-pue rara'. Siayo kalamba yang nanene' manganna sangka' lolo sukandaurena panglentenan panikuan. Makalima'na te mai taruk bulaanna tongkonan layuk lolo sukandaurena isungan pa'kalandoan sangka'. Tiumba daya mai padang dipolu gayangna lepongan bulan dipokaropok tangkarauanna pandan matarik allo. Tiumba padang di Sa'dan digente' to untorroi susuna arra'. Nanai tikula'dak kalimbuang boba kalimbubu tang sore-sore tontong untarana pandan matarik allo. Tiumba duka pantaranakna padang di Rinding Batu. Digente' padang diporinding matoto'na padang di Kesu'. Sipanglola ban pantaranakna padang di Randan Langi'. Lolo sukandaurena pandan matarik allo untorroi lelean uran. Tiumba dio mai padang di Papua. Pakapas siayo kalamba pantaranakna padang di Sereale. Digente' padang dipomanangnga rara'na padang Mangkalo Tallu. Pakapa tiumba duka taruk bulaanna padang di Akung. Tondokna to dipodatu muane daenanna to dipolallo bisara sia bangkele kila. Langnganmi ditule-tuleranni digente' padang tang narandang kila tang nadete' lepa-lepa. Tiumba duka pantaranakna padang di Randan Langi', panglolloanna padang di Lelean Uran, tiumba dio mai padang di Palu. Hei, denniki katammun nissanni tang umban langngan tampona limbong umbalayanni rekke sapanna minanga. Tiumba duka pantaranakna padang di Ma'kale. Digente' to diposolontara pangna tanduk tata, takia bassi tungka sanganna. To lau padang nanai bendan lumba langi' to allo angina tonna bendan basse batunna boyong. Pakapa siayo kalamba pantaranakna padang di Palopo, padang di Palopo. Torro paria unnisung pataranak ilan sangpaliliranna padang di Luwu. Pakapa tiumba duka pantaranakna lamba pantaranakna padang di Bonoran. Tondokna to dipodatu muane daenanna to dipolallo bisara sia sa'bu lompo to allo angina. Digente' to ma'bulo sanglampa untulak basse kasallena lepongan bulan to ma'ao tangkelesoan ullanda panda dipamatua tana imbongan kalua'na lepongan bulan tonna tunannang tinimbu malambe' ilan pandan di matarik allo. Nakikua tabe', dibungkaranmokomi sangruang rinding, dikillanganmokomi sangsese manangna tangkauranan inde lantang tau la'bi. La tanai sitiro lindo te mai anak natampa gayang bingsu nakombong rara' makalimanna bidang 32 katangke tang dilambi'na. Inde dao gayang diarru'na batu makalima'na sarapang to ma'kaponan ao'. Kikua tabe' tarimai diong taruno sisambung siman rande palai diong rangga sitadoan. Warari. Yo, ta tontong rapa'ki' patu'tun te tangke subu' tende. Pemida tero te. Terona Ne' Renge' jo mai Bokin, umpatu Mama Gipsi. Terona Ne' Renge' jo mai Bokin, umpatu Mama Gipsi. Pemida tero te. Terona sia Ne' Sandi Rame Berate, Lembang Labo, Sanglangi', umpatu Petua. Pemida te. Netral. Woi, minda bai te? Bainna Nene' Keo, diong mai Buntu umpatu Papa Rabeka sola Ne' Gipsi. Bainna Nene' Keo, diong mai Buntu umpatu Papa Rabeka sola Ne' Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Nene' Keo, diong mai Buntu umpatu Ne' Mauda sola Pong Mauda. Bainna Nene' Keo, diong mai Buntu umpatu Ne' Mauda sola Pong Mauda. Woi, minda bai te? Bainna Kati diong mai Tondon umpatu Rio. Woi, minda bai te? Bainna sia Papa'na Puang diong mai Babangan napetuaran. Woi, minda bai te? Bainna sia Papa'na Puang diong mai Babangan umpatu Nene' Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Ne' Kloi diong mai Makale umpatu Petua. Woi, minda bai te? Bainna bati'na almarhum Ne' Keron diong mai Makale umpatu Papa Kloi. Woi, minda bai te? Bainna Rani diong mai Oksibil umpatu Rana. Woi, minda bai te? Bainna Sunyi diong mai Jayapura umpatu Rana. Woi, minda bai te? Bainna Hendra diong mai Oksibil umpatu Rana. Woi, minda bai te? Bainna Bapak Arnel diong mai Oksibil umpatu Rana. Woi, minda bai te? Bainna Dani diong mai Liu Bangkai umpatu Rana. Woi, minda bai te? Bainna Mama Jonas diong mai Akung umpatu Rana. Woi, minda bai te? Bainna Ne' Arnel diong mai Akung umpatu Rana. Woi, minda bai te? Bainna Bapak Tio diong mai Batu Tumonga umpatu Rana. Bainna Ne' Lola diong mai Bokin umpatu Mama Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Ne' Rene diong mai Bokin umpatu Ne' Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Pong Seo diong mai Bokin umpatu Mama Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Herwira Matalu diong mai Manokwari umpatu Mama Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Eko diong mai Manokwari umpatu Mama Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Mama Datu diong mai Karasik umpatu Mama Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Ne' Rene diong mai Bokin umpatu Ne' Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Papa Ira Misasa umpatu Papa Rabeka. Woi, minda bai te? Bainna Papa Ira Misasa umpatu Papa Yando sola siulu'na. Woi, minda bai te? Bainna Papa Wan diong mai Jakarta umpatu Papa Rabeka. Woi, minda bai te? Bainna Papa Wan diong mai Jakarta umpatu Ne' Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Ober, tamane Ambolong to Pangi umpatu anak to mate. Woi, minda bai te? Bainna Ober, tamane Ambolong to Kaluku umpatu Petua. Yo, bainna Pong Ober, tamane Ambolong to Kaluku umpatu Petua. Yo, ko kisaran pinaina. Bainna Papa Leri, diong mai Hotel Hitra umpatu Nene' Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Ne' Kiki, diong mai Topangi Ambolong umpatu anak to mate. Woi, minda bai te? Bainna bati' Ne' Karel diong mai Bolu umpatu Nene' Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Mika, diong mai Wawena umpatu Ne' Gipsi. Woi, minda bai te? Bainna Pong Ringan diong mai Monoran umpatu Pong Pania. Woi, minda bai te? Bainna Dokter Budi atau Mama Salomo diong mai Manado umpatu Papa Delpa. Woi, minda bai te? Bainna Bapak Kepa diong mai Batan umpatu Ne' Mauda. Woi, minda bai te? Bainna Rahel, alamat Labo Karatuan umpatu Bapak Palen. Woi, minda bai te? Bainna Nene' Uweng, jong mai Pao Rindi Batu, umpatu Pong Pale. Woi, minda bai te? Bainna Papa Kei, jong Wamena, umpatu Pong Pale. Woi, minda bai te? Bainna Mama Ina, jong Wamena, umpatu Papa Pale. Woi, minda bai te? Bainna Papa Deni, Rami Bolu, umpatu Papa Pale. Woi, minda bai te? Bainna Papa Laen, La'bo Kartuan, umpatu Papa Pale. Woi, minda bai te? Bainna Ne' Gasa, Romi Sareale, umpatu Pong Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Bapak Pres, Romi Merauke, umpatu Pong Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Ne' Isem, Romi Merauke, umpatu Pong Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Ne' Marte, Romi Sareale, umpatu Derin sola adinna. Woi, minda bai te? Bainna Ne' Maranu, Romi Sareale, umpatu Pong Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Papa Putra, Romi Sareale, umpatu Pong Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Papa Naya, Romi Merauke, umpatu Pong Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Papa Ani, Romi Rantepo, umpatu Pong Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Papa Fitri, Romi Merauke, umpatu Pong Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Papa Yoran, Romi Merauke, umpatu Pong Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Papa Ratu, Romi Merauke, umpatu Pong Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Mama Kiki, Romi Merauke, umpatu Pak Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Ne' Nisa, Romi Merauke, umpatu Pak Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Noel, Romi Merauke, umpatu Pak Pedeli. Woi, minda bai te? Bainna Ne' Biel, Romi Merauke, umpatu Pak Pedeli. Kumua umbai molemo bo'yo'ta umpolambananni te mai sorongan sepu' taduan sappa didandan mali' lako batang dikaleta. Makalima'na raka te mai pentaduan uai ma'tan sakke dipamatanak. Tu nasorong mali'i te mai manan indo' to nataranak kada turu' lan te lepongan tondok, nabaenan kaboro' makalima'na te mai to naria kapa'misaran lan te malipu ditarik. Apa tontong to merrapu tallang mangaku kumba mangore tanda tinaran kumua langnganni mani ditimba tang ponno burana te mai sorongan sepu'. Kendekki mani disiok tang lempan lumpa-lumpana taduan sappa, langnganni mani tang ponno irangki tang lempan dikaliling. Nakua batingna to merrapu tallang mariona to ma'kaponanna ao' kumua indekan mangaku kumba mangore tanda tinaran langngan ma'sossoran rengnge' mempala' patomali. Kumua salebu' kadu-kadu dao tangngana langi' gaun dao masuanggana to pallulungan tang nalambi' ma'lalan mate tang nadete' ka'tuan sunga'. Natikembong tang ponno langi' kumararak tang lempan di Batara. Na iaraka te kami buda tang dilambi'na manimpa tang dikaratuinna. Apa dikua mintu'na katang palambiran makalima'na te mai katang maupuran. Tapatorro mellong bangngi lan te alla' tangngana kamarintinan, tapalidan maya-maya lan te lambananna kamadandenan. Nasaemo rauran di langi' uai losson di Batara napoli' rokko maririnna litaga diong la'tana padang. Tasule unnangkaran kada misa' pandanan tengko situru' susi tonna nene' diponene' tonna todolo tapotodolo kumua misa' kada dipotuo pantang kada dipomate. Nakikua tang la napotiramban duka tua'mi tang la napoli'pang parayammi. To kelangngan pakansang lau' eran endek pakansang tangke pelalan langko ambio santungi te mai sangrara'mi longko biri tibulaanni te mai pa'gantian makaraengmi. Situru' tu inan la tanai umpamanassa kaboro' katongkonanta diong te ma'allo totemo la tanai umpasundun kamarintinanta diong te kulla' to marassan. Iamotu katongkonan kamarintinanna sia Ne' Rengnge' jio mai Bokin, rampo ma'rendenan tedong ma'umpuran kumba kale'ke', metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Mama Gipsi. La tongkongki' dio lantangan moro' 18 sae lako 25. La langngangki' massali alang dao alang A, B, H, I, J. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Siska, lan mai Marante, rampo duka ma'rendenan tedong ma'umpuran kumba kale'ke', rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Nene' Mauda sola sia Pung Bella. La umpamanassa kaboro'ki' katongkonanta dio lantang nomoro 12 sae lako 15. Na dio lantang nomoro 26 sae lako 31. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Puan, lo' mai Babangan Marante. Belanna ulang rara'na rara makamban perenden bulaanna te mai buku tang sipiaderanna natu'tun metua. La tongkongki' dio lantang nomoro 62 sae lako 65. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Puan, lo' mai Babangan Marante, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia nene'na Gipsi. La tongkongki' dio lantang nomoro 18 sae lako 25. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Wiwin. Jong mai Pao Rinding Batu, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Pong Palen. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Kei, jong mai Wamena, rampo metanda mali'i lako sia Papa Palen. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Rahel, lo' mai Karatuan, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Papa Palen. Mintu'na to, mintu'na to, la tongkongki' dio lantang nomoro 32 sae lako 39. La langngangki' massali alang dao alang A, B, H, I, J. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Leri, jong mai Hotel Hiltra Rantepao, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Nene' Gipsi. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Datu, jong mai Karassigi, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Mama Gipsi. Katongkonan kamarintinanna Eko, jong mai Manokwari, rampo metanda mali'i lako Gipsi sola adinna. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Rengnge', jong mai Bokin, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Mama Gipsi. Katongkonan kamarintinanna Herlina Matarru, jong mai Manokwari, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Mama Gipsi. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Lola, jong mai Bokin, rampo metanda mali' lako sia Mama Gipsi. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Geo jong mai Bokin, tu'tun kaboro' metanda mali' lako sia Mama Gipsi. Mintu'na to, mintu'na to, la tongkongki' dio lantang nomoro 18 sae lako 25. Ba'tu la langngangki' massali alang dio alang A, H, I, J. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Ira, lan mai Sassa, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Papa Yando sola adinna. La tongkongki' dio lantang nomoro 52 sae lako 57. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Wawan, jong mai Jakarta, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Nene' Gipsi. La umpatarruki' katongkonanta dio lantang nomoro 18 sae lako 25. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Wawan, jong mai Jakarta, rampo tongkon marintin mempatu mali' lako sia Papa Rabeka. La tongkongki' dio lantang nomoro 10 sae lako 11. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Kiki, lan mai To' Pangian Bo'long, rampo metanda mali'i tu'tun kaboro' lako anak to mate, la tongkongki' dio lantang nomoro 62 sae lako 65. Katongkonan kamarintinanna Ober, lan mai Ambo'long To' Pangi, rampo tongkon marintin mempatu mali' lako anak to mate. La tongkongki' dio lantang nomoro 62 sae lako 65. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Uci, jong mai Bonoran, rampo tongkon marintin mempatu mali' lako sia Nene' Gipsi. La tongkongki' dio lantang nomoro 18 sae lako 25. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Geo, lan mai Buntu Marante, rampo metanda mali'i tu'tun kaboro' lako sia Nene' Mauda sola Pong Mauda. La umpamanassa kaboroki katongkonanta dio lantang nomoro 18, 10 sae lako 11. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Geo, lan mai Buntu Marante, rampo tongkon marintin mempatu mali' lako sia Pong Rabeka sola sia Ne' Gipsi. La tongkongki dio lantang nomoro 18 sae lako 25. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Ober, lan mai Ambo' Lonto Kaluku, belanna ulang rara'na rara makamban perenden bulaanna te mai buku tang sipiaderan anna tu'tun metua. La umpatarruki katongkonanta dio lantang nomoro 62 sae lako 65. Katongkonan kamarintinanna Dokter Budi, dio mai Manado, rampo tongkon marintin mempatu mali' lako sia Pong Belpa. La tongkongki dio lantang nomoro 26 sae lako 31 ba'tu la langnganki massali alang dao alang BHIJ. Katongkonan kamarintinanna Sari, ba'tu sia Mama Melo, daya mai Sa'dan Unnoni. Rampo tongkon marintin mempatu mali' lako sia Pong Yando. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Putri, daya mai Sa'dan Unnoni, rampo tongkon marintin mempatu mali' lako sia Pong Yando. Katongkonan kamarintinanna Yulius Lilingan, daya mai Sa'dan Unnoni, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Pong Yando. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Villa, dio mai Maros, rampo tongkon marintin mempatu mali' lako sia Papa Yando. Katongkonan kamarintinanna Meli, daya mai To Malolo Sa'dan, rampo tongkon marintin mempatu mali' lako sia Pong Yando. Katongkonan kamarintinanna almarhum Ne' Keron, lao mai Makale. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Seo, dio mai Bokin, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Mama Gipsi. La umpatarruki katongkonanta dio lantang nomoro 18 sae lako 25. Katongkonan kamarintinanna bati'na almarhum Ne' Keron, lao mai Makale, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Papa Chloe. La umpatarruki katongkonanta dio lantang nomoro 18 sae lako 25. Katongkonan kamarintinanna Rani, dio mai Oksibil, rampo metanda mali'i lako Rana. Katongkonan kamarintinanna Sunyi, dio mai Jayapura, rampo metanda mali'i tu'tun kaboro' lako Rana. Katongkonan kamarintinanna Hendra, dio mai Oksibil Papua, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Rana. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Tio, dio mai Batu Tumonga, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Rana. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Arnel, dio mai Oksibil, rampo metanda mali'i lako Rana. Katongkonan kamarintinanna Dani, dio mai Lu Banggai, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Rana. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Jonas, dio mai Akung, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Rana. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Arnel dio mai Akung, rampo metanda mali'i lako Rana. Mintu'na to, mintu'na to, la tongkongki dio lantang nomoro 18 sae lako 25 ba'tu la langnganki massali alang nisung ma'kambuno sane dao alang ABHIJ. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Chloe, lao mai Makale, rampo umpamakamban buntu rengnge'na rara makamban anna tu'tun metua. La umpatarruki katongkonanta dio lantang nomoro 62 sae lako 65. Halo, denpa la kilala sidi' tabe' lako protokol. Iato bainna sia nene'na Chloe, la nabai ampona. Bainna nene'na Chloe, la nabai ampona, ta'na la metua, sala sa'bu, sala sura'. Iyo, kurre sumanga', tabe', iatu disura' jong mai pos, apa tu disura' jong mai, ia kubasa inde te. Susito. Jadi tabe' lako siulu'ku jiong pos 1 ba'ba bulaanna te rante kalua', kaleso meloi mimanen sura'i rokko. Iyo. Jadi kusanga la susito, passura' jiong mai tu kubasa inde. Iya, iya. Oke, lanjut. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Gasa, do mai Sareale, rampo tongkon marintin mempatumali lako sia Papa Pedelin. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Ani, jiong mai Rantepao, rampo metanda mali tutun kaboro' lako sia Pong Pedelin. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Pitri, jiong mai Merauke, rampo metanda mali tutun kaboro' lako sia Papa Pedelin. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Isel, jiong mai Merauke, rampo tongkon marintin mempatumali lako sia Papa Pedelin. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Grace, jiong mai Merauke, rampo tongkon marintin mempatumali lako sia Papa Pedelin. Mintu'na to, mintu'na to, la tongkongki' dio lantang nomoro 12 sae lako 15, batu la langngan massali alang unnisung ma'kambuno sane dao alang letter A, B, H, I, J. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Marea, do mai Sareale, rampo tongkon marintin mempatumali lako Delim sola adinna. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Marannu, do mai Sareale, rampo mempatumali tutun kaboro' lako sia Pong Pedelin. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Putra, do mai Sareale, rampo metanda mali tutun kaboro' lako sia Pong Pedelin. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Naya, jiong mai Merauke, rampo tongkon marintin mempatumali lako Papa Pedelin. Mintu'na to, la umpatarruki katongkonanta dio lantang nomoro 40 sae lako 41. La langngan massali alang dao alang letter A, B, H, I, J. Katongkonan kamarintinanna keluarga anak Ne' Ma'dian, daya mai tongkonan Sepang Padang, rampo metanda mali tutun kaboro' lako sia nene'na Gipsi. Katongkonan kamarintinanna bati' Ne' Karel, lan mai Bolu, rampo metanda mali tutun kaboro' lako sia nene' Gipsi. Mintu'na to, mintu'na to, la tongkongki' dio lantang nomoro 18 sae lako 25. Katongkonan kamarintinanna Ago, daya mai to Ao Mengkepe, rampo metanda mali tutun kaboro' lako sia Papa'na Palen. La umpatarruki katongkonanta dio lantang nomoro 32 sae lako 39. Kikua susimo sangrara'ta nasabu randan dipudukki, nadete' dara tongka dililaki. Nakua batingna to merrapu tallang, mariona makalima'na te mai to ma'kaponan ao', angga to kombong kumararak to ma'lumbo kaluku, te mai anakna tampa gayang makalima'na te mai bingsu na kombong rara'. Kumua karampoanta tongkon umpopetua sundun kao'koranta diong te ma'allo totemo. Rampo untongkonni allo leko'na inde dao gayang diarru'na batu. Tu'tun unnisungi kulla' makairinna te dao sarapang makaridi'na kamiri. Langngan ditimang ma'bulo sanglampa endek disarande ma'ao' tangkelesoan pakapa, langngan ditimang ma'tallo' tang poka endek disarande ma'amburan tang tiseno. Na dikua dako' ke dako' ke suleki ongan banuanta, to ke tibalikki pa'gulinganta. Podo tarampo salama' siria passakkena Puang anta tontong situntun tua' bintin sitande paraya lan te allo tapatulako kulla' tarande lulangngan. Nakikua tabe' tabukai ulang sulengka rara'ta tako'ka kaludende isungan makaraengta. Tatiberu makarimman lako tu inan mangka napapatuangki te mai to merrapu tallang, na dio pato natontong unnumpu rarai lako batang dikaleta massola nasang. Apa tontong duka kirodan tintingi dao mai te tongkonan kada ra'dan dila'pa-la'pai dao mai te panito bisara. Kumua dikkan ia mani te mai sangrara'mi pa'gantian bulaammi. Sala sa'bu dio randan dipudukki. Tang langngan kidandan gayang silaweran, ta langngan mora ma'pakilala, ta endek ma'pakainga', kipakalolo bannangi tama te ada'na rante kalua', kipamabusa palempangi tama te sangka'na tandung kalonaran. Yo, denpa inde misa'. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Juni, jomai Kolaka, kumua tang la malusa ia sa'buran ulang rara'na te mai rara makamban, tang la dikulle ditananni masua sa'de perendeng bulaanna te mai buku tang sipeaderan. Anna tu'tun metua la tongkongki' dio lantang nomoro 62 sae lako 65. Tabe', kumentuara' do mai te tongkonan kada, ma'palidan dao mai te panito bisara, dako' ri rombongan ma'penna'pa', ke mangkaki' untarimai te mai bura'na padang, na mimane tama rombongan. Patuntun pite. Mamindo bai te. Bainna Pong Toding dio mai Pasere Rantepao. Umpatu petua. Mamindo bai te. Bainna Pong Mona inde Mengkepe na petuaran. Bainna Ago inde Mengkepe umpatu Papa Pale. La tapamuntui tu batang kaleta, ta matoto'. Jadi, dikua dio mai dewan stasi, ta torro mari'pi pasangan tu. Ta palapanni kamatotoran, sepangaranno pediona passakke, napasakkeangki, napasakkarangki keluarga. Ta massambayang. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. O Puang Ambe' mamase siulu' kaboro' lan kadatuan suruga, belanna mamasemi pangalombanna lan payan lako kami sola nasang, la'biraka ullendui taummi sipada-pada ke'de' dio mai pira-pira inan, pada-pada rampo lan pauku katongkonan kamarintinanna lan te inan kamasussan Puang, dadi sia sundun belanna pa'rondongmi. Na tu totemo Puang, napasakkarangkan keluarga tu diona kande sia uai, la dipasita'pa batang kaleki kumua marannukan, anna kamu la umpassakke Puang, mipassakkekan tu la untarimai, anna mendadi kamatotoran ba'ru lako kami sola nasang, la dipake la umpatarru'i tu katuoanki tu pura disorongkan sola nasang, la'biraka la matoto'kan la umpopui te katongkonangki lan te inan iate. Ten duka to Puang, taummi tu lan kakurangan, kakuduran kande, marannukan Puang, na kamu duka la untadoi lendui padanna, anna tontong pada-pada ma'kurre sumanga', untanda bilangi tu diona mamasemi to tontong rampo lako batang kalena. Lako taummi Puang, tu nala katanan lan te inan, la to parengnge', la to ma'parenta, la kombongan, bahkan mintu'kan sola nasang Puang. Kamu la tontong bengkan kamatotoran sia kabattaran. Angki tontong batta' matoto', la umpasundunni te diona palumpunan batang rabu. Iamo te tu pangandoki Puang, tu kisorong mati olomi. Umpotete Puang, Puang Yesu tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo'. Totemo tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Sama siapa? Bawa, minta ke bawah, mau sama-sama di bawah. Ki tontong mentuara rokko ba'ba bulanna inde ulu ba'ba diporante kalua', ra'dan messiman rokko parantakan daurena inde pote dipolong. Tabe' lako torroan dipoindo'na, dipoambe'na, pakana mintu' siulu' salu rara salu buku. Ondong raka te mai to dipobarana' kalando dipolamba' paonganan tu rampo unnula' salunna bating kalo' lalanna mario diong te ma'allo totemo. Tabe' patana rampa'pi talinga duammi siman palidan maya-maya pisuling paperangimmi. Kulangnganpa umpamasiang sambu'i tu sangrara'ta tu la umpasakka kalena la lendu' tama sangsiturusan. Iamotu sia Nene' Ike sola sangsiturusanna daya mai Sa'dan Unnoni. Sia Pong Ringan sola sangsiturusanna jomai Bonoran. Kati sola sangsiturusanna jomai Tondon. Sia Pong Tein sola sangsiturusanna daya mai Sa'dan. Sia Nene' Priel sola sangsiturusanna jomai Merauke. Sia Nene' Noel sola sangsiturusanna jomai Merauke. Sia Nene' Nisa sola sangsiturusanna jomai Merauke. Sia Mama Kiki sola sangsiturusanna jomai Merauke. Sia Bapak Ratu sola sangsiturusanna jomai Merauke. Sia Bapak Yordan sola sangsiturusanna jomai Merauke. Sia Nene' Kalista sola sangsiturusanna jomai Pamala. Sia Mama Karol sola sangsiturusanna lao mai Lapandan. Sia Bapak Alan sola sangsiturusanna lao mai Pala-Pala. Sia Bapak Pio sola sangsiturusanna lao mai Lapandan. Sia Ne' Misi sola sangsiturusanna lao mai Mandetek. Sia Ne' Widi sola sangsiturusanna jomai Mangkasar. Sia Indo' Dadu ba'tu sia Nene' Nober daya mai To'ao Mengkepe. Martin sola sangsiturusanna lan mai La'bo. Sia Bapak Setin sola sangsiturusanna inde La'bo. Sia Bapak Rian sola sangsiturusanna lao mai To' Pasa' Rante Tallang. Sia Ne' Grey sola sangsiturusanna daya mai Sa'dan Unnoni. Lius Lilingan sola sangsiturusanna daya mai Sa'dan Unnoni. Sia Papa Vila sola sangsiturusanna jomai Maros. Meli sola sangsiturusanna daya mai Tomalolo Sa'dan. Sari ba'tu sia Mama Melo daya mai sola sangsiturusanna daya mai Unnoni Sa'dan. Sia Mama Putri sola sangsiturusanna daya mai Unnoni Sa'dan. Sia Mama Ike sola sangsiturusanna daya mai Unnoni Sa'dan. Sia Nene' April ba'tu sia Pong Eni sola sangsiturusanna inde Mengkepe. Epi sola sangsiturusanna jomai Papua. Dadi iamoto tu salu rara salu buku la umpasakka kalena lendu' tama sangsiturusan. Tullung oi, senga' oi, tiumba oi, laen oi. He, da' mutiramban te tondok, da' muli'pang te pangleon. Ke natiambaiko sarong, ke natientanniko kambuno. Natongkonni anak panglolloan sangka', natiburan dai ta'dung kaissanan. To manda' urria tannun kada diseda sarong dao banua nene'na. To bintin ullu'pi doti langi' bisara diosso' karangan siratuan dao tongkonan to dolona. Da' duntiro tuara bisaranna panglentenan panikuan ilan pandan matarik allo. Ia tontongona toe ulangna natakungkung perendenna nalese lamba-lambana. Tontong nasiossoi kumuku nasituran-turananni. Kumua tang la sipairisangki to dangin membuntunna, tang la sipasimboangki darinding mentanetena. La tontongki' sipadiong lisunna pala', sipailan se'ponna kalepak. La tontongki' siulang rara', sikadende' bulaan tasak. Tontong situntun tua' bintin, sitande paraya. Ondongrika la tontongki' umpamanda' pantaranakna basse, situka' rapu diong kanda sikumpangan. Belanna torro pariamo dio lu batang dikaleta, unnisung pataranakmo dio lu tondon to batangta massola nasang. Le' napomakambangmo te mai takinan pia, napomanimpa'mo te mai semberan lotong ulu. He, tommi ke'de' dio mai to buda masa pitu mani' sisalu siurrukan. Sadio-diomi mai sauntangngana lalammi. Ammi lambi' te tondok disali sangka', daenan ditande bisara. Iamo nanai bendan merrambu apinna rante kalua', tu nannanro to merroyanna tandung sea-sea. Ke messaile suleki', ke mentiro tuara. Batang rabukmora gayang la tapatumbami, la taduang diapai. Kenna kita duka tongan ba' tang talaliu, tang tatangga pala male, tang taeloran pala memboko'. Male dipotangi-tangi memboko' lallangan nara'. He, kemmi manuk nala pandek angku saungan barrang di langi'. Anta ma'kukkua rokkoanna motoko diong mai. Apa la dipatumbari, ia la diduang diapari, sanda'-sanda' dilendokan, pingkun dipengkuleakan, ke napapatuyoki', ke nasanda simisa'ki'. La ditulakarika to dalangi', la dimanangngairika Batara. Puang ma'kada misa' ma'pau', tang sala-sala untoe gonting nasunga'. La ditulak pangandolangan Puang tallu sangbua bannang dao lisunna Batara Tua. Kumua denna siaupa' dipoupa', paraya dipoparaya, anta tontong situntun tua', bintin sitande paraya lan te allo dipatulako kulla' tarande lulangngan. He, tiumba la'lang langi'na padang di Sa'dan. Tarung bulaanna tongkonan layuk lolosukan daurena isungan pa'kalandoan sugi'. Banuanna ditiro tuka', tongkonanna disondong pentiro. Pa'tagarian tempon pa'pararukan to dipotau bunga' ilan padang di Sa'dan. Siayo kalamba taruk bulaanna padang a'pa' tepona padang 12 karopi'na nalili' misa' ba'bana. Tondokna to dipodatu muane, daenanna to dipola. Danni malangka'na buntu untemme sule sau' angin, unti'tintiku darinding tonna angin. Daenanna to dipodatu muane. Pagapa to tiumba lan mai te tangngana tondok dollok bulaan tasak lan mai te una'na malipu ditarik te inde tondok disali sangka' daenan ditande bisara. Iamo nanai bendan merrambu apinna rante kalua' tu nannang roto merruayanna tandung kalonaran lipu kaissinna tondok dibelo ara'. Na to dipolallo bisara sesa'bu lompo. To bendan ma'ao' tangkelesoan untulak basse kasallena lepongan bulan to allo angina tu nannang ullanda panda dipamatua tana ilan pandan matarik allo to allo angkaroenna. He, kumekatabe' tama kagendekan allo, kumessiman rokko kabotoan kulla', kuma'palidan rekke ulunna salu kalua', kumentuara sau' engkoko bulaanna padang. Kumua dikillangammokomi sangruang rindingi barung-barung dipamadatu, dibungkarammokomi sangsese manangnga tangkauranan inde kakendenan malalundun. Iri' to sae tongkon tu'tun ma'pote dibolong. Tollong oi, senga' oi, tiumba oi, laen oi, tollong oi, bintoen tasak, tollong oi, asi-asi.